والإفضال بتعليم المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Segala puji syukur kami panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang besar, yakni nikmat memiliki hubungan yang erat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وما خلفه فينا من بلاغه عن الله تعالى آلينا. Dan juga atas nikmat peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita sekalian. وما تركنا عليه من المحجة البيضاء. Dan juga nikmat yang diberikan Allah taala kepada kita sekalian yang telah meninggalkan kita di dalam cahaya yang terang benderang. حفظتها لنا القلوب الطاهرة. Yang mana nikmat ini, cahaya terang ini dijaga dan ditampung oleh hati-hati yang bercahaya dan yang bersih. والسرائر الصافية. Dan juga dalam sanubari yang cemerlang tiada celah. لأهل الهمم القوية العالية. Yang ini dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bagi orang-orang yang memiliki semangat yang kuat. لأن حقائق أسرار القرآن الكريم والسنة الغراء لا تحل في مجرد الأوراق والصحف. Sebab hakikat daripada rahasia-rahasia Al-Qur'anil Karim dan juga sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakikat dari rahasia-rahasia tersebut bukan ditampung di dalam lembaran-lembaran kertas biasa. ولا في الأشرطة والأجهزة. Karunia ini dan rahasia ini bukan ditampung di dalam kaset-kaset. ولا في مجرد الألسنة. Dan juga tidak ditampung hanya sekedar ucapan dan lisan saja. ولا بمجرد الأفكار. Dan juga bukan ditampung hanya sekedar ide dan pemikiran. لكنها أسرار إلهية. Namun ini adalah rahasia-rahasia dari Allah Subhanahu wa taala وأنوار ربانية. dan cahaya-cahaya dari Allah taala لا يحملها إلا القلوب الصافية. yang mana tidak ada yang menampung karunia ini melainkan orang-orang yang memiliki hati-hati yang bersih. وما يتبع ذلك من الألفاظ والكتابات والصور فإنه فرع عنه وناتج منه. Dan apa yang dikatakan tentang itu semua, baik di dalam tulisan-tulisan, lembaran, gambaran, dan ucapan, maka itu hanyalah cabang daripada apa yang memancar di dalam hati ini. فإذا فقد أهل تلك القلوب ارتفعت حتى ألفاظ القرآن الكريم. Apabila keberadaan manusia-manusia yang memiliki hati yang mulia ini, hati yang bersih ini, mereka sudah pergi dan punah meninggalkan kita, maka rahasia-rahasia ini pun juga semuanya akan terangkat, termasuk juga daripada lafaz-lafaz dan kalimat Al-Quran, semuanya akan diangkat oleh Allah. فيكون من أقوى وأكبر علامات قرب الساعة ارتفاع القرآن. Sehingga salah satu alamat tanda-tanda datangnya kiamat, betapa dekatnya tanda-tanda kiamat akan segera datang itu, salah satu tanda yang terbesar yakni dengan diangkatnya Al-Quran. يصبح الناس ولا أثر للقرآن لا في السطور ولا في الصدور. Sehingga ketika bangun di pagi hari seseorang, itu Al-Quran semuanya sudah hilang dari dalam hati dan juga dari tulisannya pun sudah terangkat, tidak ada lagi. إنما ذلك عند فقد القلوب التي تحمل سر القرآن. Dan itu semua terjadi ketika hilangnya dan punahnya hati-hati yang membawa sir dan rahasia Al-Quran itu. فيغار الله سبحانه وتعالى على كتابه. Sehingga Allah Subhanahu wa taala cemburu atas kitab tersebut. ولذا قالوا ما دام القرآن موجود فإن مراتب الولاية في الأمة موجودة. Sehingga dikatakan bahwasanya selama Al-Quran masih tetap ada, maka kedudukan wali-wali, para wali-wali itu peringkatnya tetap masih ada di kalangan umat ini selama Quran itu ada. وإنكم لتتلقون هذا الكلام النابع من القلوب التي حملت سر القرآن في كلام الإمام الحداد. Dan sesungguhnya kalian menerima dan menimba daripada kalam ini, yakni dari hati-hati yang suci, hati-hati yang mulia di dalam penyampaiannya terhadap kitab Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad ini dan ucapannya. فقد اختاره الحبيب علي بن عبد الرحمن الحبشي لكون الإمام الحداد من كمل ورثة النبي سيدنا محمد. Kitab yang ditulis oleh Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad ini dipilih oleh guru kita Imam Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Habsyi, memilih untuk mengajar kitab ini di majelis ini karena Al-Habib Abdullah Haddad adalah salah satu imam yang sempurna daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولقد كان يقول ما من
سنة سنها رسول الله إلا وأرجو أني قد عملت بها. Al-Imam Al-Haddad yang kita baca kitabnya ini, beliau dahulu mengatakan bahwasanya tidak ada satu sunnah pun yang disunnahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melainkan semuanya sudah aku amalkan, sudah aku lakukan semuanya. وبذلك كان من خواص أهل المودة للجناب النبوي. Karena begitu, karena peneladanan yang demikian sempurna terhadap sunnah ini, maka beliau termasuk orang-orang yang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan yang paling istimewa. لما ورد لزيارته الكريمة عام حجه سمع الجواب من القبر النبوي وعنده جماعة سمعوا صوت المصطفى يرد عليه السلام بعد أن سلم على المصطفى وقال له وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dan disebutkan bahwasanya Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad yang kita baca kitabnya, karena kedekatannya ini satu kali ketika beliau di musim haji berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau memberi salam kepada Nabi Muhammad dan beliau beserta jamaah yang hadir bersamanya mendengar suara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab salam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أشار إلى ذلك في بعض منظوماته وقصائده. Beliau mengisyaratkan kejadian ini di dalam syair dan juga hikmah gulahan beliau. منها ما قال ولما أتينا بالمناسك وانقضت. Dan beliau mengatakan bahwasanya ketika kami telah menjalankan segala manasik dan pola peribadatan dan haji kami sudah kami laksanakan dengan tuntas. وذلك فضل من كريم وقادر. Semua itu dapat kami tuntaskan anugerah karunia dari Allah Ta'ala. حثثنا المطايا قاصدين زيارة الحبيب رسول الله شمس الظهائر. Maka kami persiapkan diri, kami melakukan perjalanan untuk berziarah kepada sang kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وسرنا بها نطوي الفيافي محبة وشوقا إلى تلك الجباب الزواهر. Dan kami berjalan menempuh padang pasir malam yang pekat kami lalui selama berhari-hari untuk datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena dorongan cinta kami terhadapnya. مع الفجر وافينا المدينة طاب من صباح علينا بالسعادة سافري. Bersamaan dengan terbitnya fajar kami tiba di kota Madinah yang memancar cahaya yang terang-menerang dari tempat tersebut. إلى مسجد المختار. Kami langsung masuk ke dalam masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ثم لروضة. Kemudian kami masuk ke raudhahnya beliau. بها من جنان الخلد خير المصائر. Yang mana tempat tersebut merupakan bagian daripada surganya Allah Subhanahu wa taala yang abadi. إلى حجرة الهادي البشير وقبره. Lantas kami pun masuk ke ruangan kuburan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sampai di hadapan pusaranya. وثم تقر العين من كل زائر. Maka ketika kami masuk dan berada di hadapan pusara tersebut, maka itulah yang membawa kegembiraan dan kesenangan untuk kami. وقفنا وسلمنا على خير مرسل وخير نبي ما له من مناظر. Kami pun berdiri di hadapan pusara itu dan memberikan salam kepada sebaik-baiknya Nabi, sebaik-baiknya Rasul sallallahu alaihi wasallam. فرد علينا وهو حي وحاضر. Maka ia pun Rasulullah menjawab salam kami dan beliau hidup dan hadir. فشرف من حي كريم وحاضر. Maka inilah kemuliaan yang kami dapat dari manusia yang paling dermawan yang hadir di tengah-tengah kami. زيارته فوز ونجح ومغنم لأهل القلوب المخلصات الطواهر. Ziarah kepada Rasulullah adalah keberuntungan, adalah keuntungan yang besar bagi mereka dan adalah keberuntungan yang besar bagi mereka yang memiliki hati yang tulus dan hati yang bersih. وإن لزيارة مجالس علمه وشريعته الغراء لصلة بمعنى الاتصال به صلى الله عليه وسلم وزيارته إلى مدينته المنورة. Dan kita dengan kehadiran kita di majelis-majelis ilmu semacam ini merupakan hubungannya erat yang juga bagaikan berziarah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ولقد كان شيخه من علماء مكة الإمام محمد بن علوي السقاف عليه رحمة الله تعالى كتب إليه يطلب منه إرسال الإلباس والإجازة. Dan disebutkan bahwasanya guru beliau, yakni Al-Habib Muhammad bin Alwi As-Saggaf yang berada di Makkah, itu beliau meminta kepada gurunya ini Al-Habib Abdullah Haddad, memohon kepada gurunya untuk memberikan ijazah dengan dipakaikan daripada pakaian libas yang biasa dikenal dalam tasawuf itu, dan memberikan ijazah kepada beliau melalui surat. فكتب إليه إن من عادتي أن لا أبعث بإلباس ولا إجازة لأحد حتى أرى رسول الله يأذن في ذلك. Maka guru beliau Habib Muhammad bin Alwi As-Saggaf mengatakan, menjawab bahwasanya kebiasaan saya, aku tidak memberikan ijazah atau memberikan ilbas, pemakaian daripada rutinitas tasawuf tersebut kepada seseorang, melainkan setelah aku mendapatkan isyarat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan izin darinya. وكان عازما على زيارة المدينة المنورة. Dan beliau bertekad saat itu sedang mempunyai niat untuk berziarah ke Madinah Al-Munawwarah. فلما وصل في المواجهة الشريفة نازلته حالة عظيمة. Maka ketika beliau Imam Muhammad bin Alwi As-Saggaf ini sampai di hadapan pusara Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka semuanya itu beliau merasakan keheningan yang luar biasa dan kekhusyuan yang meresap masuk ke dalam hatinya. فلما أفاق من غيبته قال ائتوا بكتاب واكتبوا لعبد الله الحداد كتابا آخر. Maka ketika beliau tersadar daripada keheningan dan kekhusyuan tersebut, beliau membuka matanya dan berkata, bawa sini kitab yang kemarin aku tadinya mau kirimkan, ganti kitab itu, tulis tulisan dan surat yang lain kepada Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. فأرسل إليه ثيابه والإجازة وقال أما بعد فقد أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نجيزكم ونلبسكم. Maka beliau pun sudah mengirim daripada pakaian tersebut untuk diijazahkan kepada Rasul, kepada Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, dan juga menulis bahwasanya amma ba'du, adapun setelah ini ketahuilah bahwasanya aku telah diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan ijazah kepada engkau. فوصل اللباس إلى حضرموت بعد أن عاد الحبيب محمد بن علوي إلى مكة في اليوم الذي توفي فيه في مكة. Maka surat tersebut dan kiriman itu sampai di Hadramaut kepada Al-Habib Abdullah Haddad bertepatan dengan sekembalinya Al-Habib Muhammad bin Alwi ke tempatnya di Mekah, dan ketika beliau wafat bertepatan dengan sampainya surat itu. ونحن في هذا العام ستكمل لوفاة الإمام الحداد 300 سنة. Dan kita bertepatan dengan tahun ini, tahun Hijriah ini, berarti itu tepat sempurna 300 tahun setelah wafatnya Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. وكتبه لا زالت تحيي القلوب. Namun walaupun setelah 300 tahun wafatnya beliau, kitab-kitab beliau senantiasa membawa kehidupan bagi hati. وكلامه ينور الأفئدة. Dan juga ucapan dan nasihat beliau menerangi hati. وتترجم إلى عدة لغات فتنفع أصحابها. Sehingga kitab-kitab beliau diterjemahkan ke beragam bahasa, ke banyak bahasa, memberikan manfaat kepada seluruh manusia. فأسلم بعض أهل السجون في بريطانيا من مطالعتهم لكتاب من كتب الإمام الحداد. Bahkan sebagian orang di Britania, di Inggris sana, itu ada beberapa orang yang di penjara, mereka masuk Islam ketika membaca daripada kitab-kitab Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. هذا الأثر والنفع كله ولم تكن عنده دعايات ولا وسائل إعلام. Dan besarnya dan luasnya manfaat yang beliau berikan ini itu demikian luas, dan demikian besar, menyebar ke seluruh penjuru dunia, padahal saat itu belum ada iklan-iklan. ولا كان يميل إلى الشهرة ولا الظهور بين الناس. Dan saat itu disebutkan bahwasanya beliau tidak punya kecondongan untuk ketenaran. لكنها آثار الإخلاص لوجه الله والصدق مع الله. Akan tetapi ini semua adalah berkat pengaruh keikhlasan hati beliau dan kesungguhan beliau kepada Allah Ta'ala. هذا راتبه الذي ألفه من الأذكار الواردة والماثورة عليه رضوان الله انتشر في حياته حتى كان يقرأ في الحرمين الشريفين في أيام حياته عليه رضوان الله.
Ini ratib Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, ratib Al-Haddad yang kita kenal, dan ratib ini menyebar ketika beliau masih hidup, sudah menyebar di mana-mana hingga di masa hidup beliau ratib ini dibaca di Haramain Syarifain, di kedua masjid yang mulia tersebut di saat hidupnya Habib Abdullah Al-Haddad. وقد كان العارفون يقولون إنا لنرجو من الله لمن يحافظ على قراءة الراتب حسن الخاتمة عند الموت. Sehingga para kaum arifin, para wali-wali, mereka mengatakan sungguh kami berharap kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa siapa yang merutinkan membaca daripada ratib ini mudah-mudahan pasti mendapatkan husnul khatimah dari Allah taala. كيف وفيه الدعاء يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 7 مرات. Bagaimana tidak, sedangkan tercantum di dalam ratib itu doa ini, yakni wahai Allah Subhanahu wa taala yang memiliki keagungan dan juga kemuliaan, matikanlah kami dalam agama Islam. Sebanyak 7 kali dibaca dalam ratib ini kalimat itu. ولا تنزل شدة ولا كارثة فيقرأ هذا الراتب بنية صالحة إلا ارتفعت الغمة. Dan tidak ada kesulitan, bala, bencana ataupun suatu problem yang amat besar, melainkan saat dibaca ratib ini terangkat musibah itu semuanya. حتى كان الإمام علوي بن عبد الله بن شهاب الدين عليه رحمة الله تبارك وتعالى يقول ما بقي لنا وسيلة من أعمالنا إلى الله إلا قراءة هذا الراتب. Sehingga dikatakan oleh Imam Al-Habib Alwi bin Abdullah bin Syahab, seorang wali besar di Hadramaut sana, kami tidak punya amalan yang kami jadikan perantara untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, melainkan ini yang kami baca rutin ini daripada ratib Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. ليبين للناس مكانة هذه الأذكار والدعوات ومنزلتها عند الله تعالى. Karena beliau ingin memberikan, beliau ucapkan ini ingin memberikan kejelasan kepada sekalian manusia betapa agungnya daripada bacaan-bacaan ini dan betapa mulia di sisi Allah Ta'ala. وإلا فهم أهل الأعمال الصالحات الكثيرات. Adapun beliau memiliki banyak amalan yang luar biasa, tetapi beliau ingin memberitahukan fadilah dan kemuliaan amalan ratib ini kepada manusia lain. وأهل اجتناب المكروهات فضلا عن المحرمات. Dan mereka adalah orang-orang yang memiliki banyak amalan dan jauh daripada keburukan, dari hal yang makruh mereka jauhi, apalagi hal yang haram. وفيهم مثل الإمام عبد الله بن حسين بن طاهر يقول في ذكر نعمة الله ما فعلت مكروها ولا هممت بفعل مكروه من أيام الصغر. Dan di antara mereka seperti Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, yang mana beliau ini mengatakan, memberikan pernyataan untuk menceritakan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepadanya, hingga beliau mengatakan bahwasanya aku tidak pernah mengerjakan perbuatan yang makruh ataupun terlintas di benakku untuk melakukan perbuatan yang makruh, dan ini sudah terjadi sejak aku masih kecil. وكان ورده من القرآن 10 أجزاء في صلاة الليل و10 أجزاء في صلاة الضحى. Dan diriwayatkan bahwasanya rutinitas beliau, wirid beliau secara rutin di dalam membaca Al-Quran itu ketika sholat witir dia baca 10 juz Al-Quran, dan saat sholat duha dia baca 10 juz Al-Quran. ويأتي في اليوم ب25,000 من لا إله إلا الله. Dan di dalam setiap harinya wirid rutin beliau membaca kalimat la ilaha illallah sebanyak 25.000 kali. و25,000 من يا الله يا الله. Dan membaca zikir ya Allah setiap harinya sebanyak 25.000 kali. و25,000 من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan sebanyak itu pula sebanyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebanyak 25.000 kali. وبعد ذلك يقول يا ربي ما معنا عمل. Dan setelah wirid dan amalan yang demikian banyak itu, tapi beliau masih berkata, ya Allah, aku sama sekali tidak punya amalan. وكسبنا كله زلل. Kerjaanku hari-hari adalah berbuat dosa. لكن لنا فيك أمل. Namun aku memiliki harapan yang besar kepada Engkau, ya Allah. فهم أهل الأعمال الصالحة والاعتراف والانكسار. Mereka, para wali-wali tersebut adalah orang-orang yang memiliki amal soleh yang demikian banyak, akan tetapi juga mereka memiliki i'tiraf dan juga keluhuran budi, sehingga mereka itu adalah orang-orang yang hatinya selalu luluh karena takut kepada Allah Ta'ala. وهكذا وصف أهل الجنة. Dan beginilah sifat-sifat orang calon penghuni surga.
لا أماني المغفرة ودخول الجنة بغير عمل كما سمعتم في كلام الإمام الحداد. Sifat para penghuni surga itu seperti ini, bukan seperti orang-orang yang berharap saya mau masuk surga, saya mau ampunan tapi nggak mau amal sama sekali. Seperti tadi dibacakan daripada Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad. فظهرت عليهم الآثار. Sehingga untuk orang-orang yang semacam inilah kaum-kaum yang mulia tersebut nampak pengaruh mereka. عند موت الإمام عبد الله بن حسين بن طاهر قالت زوجته لا إله إلا الله تريد أن تلقنه. Saat Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dalam keadaan sakaratul maut, maka istri beliau ingin mentalginkan di akhir hayatnya Habib Abdullah ini dengan kalimat La ilaha illallah. ففتح عينيه وهو في سكرات الموت وقال إن قصدك الذكر فاذكر الله وإن قصدك تلقيني فإن التوحيد قد امتزج بروحي ودمي. Maka Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir berkata kepada istrinya, dia buka matanya yang sedang dalam keadaan sakaratul maut, dia buka matanya dan berkata kepada istrinya, seandainya tujuanmu membaca kalimat itu untuk berzikir, maka silakan kau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau engkau mengucapkan itu untuk mentalginkan saya, maka enggak perlu, sebab kalimat la ilaha illallah sudah bercampur dengan darahku, dagingku, tulangku dan sumsumku dan seluruh kulit dan rambutku. وبعد وفاته ب15 سنة توفي ابن عبد الرحمن بن عبد الله. Dan setelah wafatnya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir 15 tahun kemudian, maka wafatlah putra beliau Al-Habib Abdurrahman. حفر قبره الحفار بجانب قبر أبيه. Maka tukang gali kubur pun menggali kuburan untuk Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Husain bin Tahir ini persis di sampingnya kuburan Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. فلما كان في آخر القبر دقت المسحات في الجانب الأمامي فبرز الحبيب عبد الله. Maka tatkala sudah di akhir penggalian itu, maka paculnya itu menyentuh dinding yang dekat kuburan Habib Abdullah, maka runtuh sedikit daripada kuburan tersebut. فرأيته كيوم وضعناه. Maka aku dapati di liang lahat, di dalam lahatnya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir itu, posisi beliau masih utuh seperti ketika kami baru memakamkannya saat itu. قال فغلبني الشوق فتناولت يده أقبلها. Maka aku dirundung oleh rasa kerinduan yang amat besar terhadap Habib ini, maka aku ambil tangannya dan aku cium. فوجدت الرائحة الزكية. Maka aku dapatkan tangannya tetap harum dan wangi. ثم بنيت الجدار ليحجز بين القبرين فسقط. Maka aku bangun sebuah dinding untuk memberikan pembatas antara kuburan Habib Abdullah dengan kuburan anaknya ini yang sedang aku gali. فأحكمت بناء مرة أخرى فلما أكملته سقط. Namun ketika aku dirikan dinding tersebut selalu runtuh lagi, aku bangun lagi dan runtuh lagi. فبنيت ثالث مرة فلما أتممته سقط. Dan aku perbaiki lagi untuk ketiga kalinya. Ketika udah sempurna pembatas itu, runtuh lagi pembatas pemisah antara dua kubur yang akan aku gali itu. فتحيرت كيف أصنع وذهبت إلى بعض صلحاء البلد. Maka aku pun bingung apa yang harus aku lakukan. Lantas aku pergi bertanya kepada kaum sholihin yang ada di kampungku itu. فقال له إن الحبيب عبد الله يحب ابنه هذا ولا يريد أن يكون بينه وبين ابن حاجز فلا تبني حاجزا بينهم. Maka dijawab oleh kaum sholihin di zaman itu, sesungguhnya Habib Abdullah bin Husain mencintai putranya ini Al-Habib Abdurrahman dan tidak mau ada pembatas penghalang antara beliau dengan putranya Al-Habib Abdurrahman itu. تلقى وأخذ عنه الإمام محمد بن حسين الحبشي عليه رحمة الله مفتي الشافعية بمكة المكرمة. Kemudian Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ini, salah seorang murid beliau yang berguru kepada beliau adalah Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habshi, mufti madhab Syafi'i di Makkah Al-Mukarramah. وإنما طلع إلى مكة بأمر الحبيب عبد الله بن حسين. Beliau Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habshi ini pergi berangkat ke Makkah dengan perintah daripada guru beliau Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir yang baru diceritakan tadi. فقد سلم زمام أمره لذاك الشيخ العارف. Beliau Al-Habib Muhammad bin Husain telah tunduk taat sepenuhnya kepada guru beliau, kepada Al-Arif Billah ini dia serahkan segala perkaranya, taat kepada perintah gurunya. وكان يعتني بنشر الدعوة إلى الله تعالى في قرى حضرموت. Dan beliau Al-Habib Muhammad bin Husain adalah orang yang memiliki perhatian besar di dalam menyebarkan dakwah di seluruh penjuru perkampungan yang ada di Hadramaut. وله لطف وأخلاق
يشبهها ما عرف الكبار منكم فالحبيب علي بن عبد الرحمن عليه رحمة الله. Dan Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi ini memiliki lemah lembut, akhlak yang luhur, yang mana banyak orang-orang tua yang hadir di sini mungkin bisa menyaksikan kemuliaan tersebut dan akhlak kelembutan itu pada pribadi Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi dahulu. ورأيتم مسحة تلك الأخلاق في الحبيب محمد بن علي عليه رحمة الله. Dan juga sentuhan akhlak dan kelembutan itu juga nampak pada pribadi Al-Habib Muhammad bin Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi. فكان له صبر على تعليم الأجلاف من الأعراب والبادية. Beliau Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi ini adalah seseorang yang memiliki kesabaran dan keramahan, sabar dan keuletan di dalam mengajar orang-orang pegunungan yang terkenal kasar, orang-orang Badui yang terkenal tidak terpelajar, dia sabar untuk mendidik dan mengajar mereka. وكان في إحدى القرى اسمها تاربة. Dan beliau saat itu berada di salah satu pedesaan kampung yang bernama Taribah. هي بلدة الحبيب علي بن عبد الرحمن في حضرموت. Dan kota Taribah ini, kampung Taribah ini adalah kampungnya Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi. Kuitang ini waktu di Hadramaut sana itu kampungnya di sana. فبلغ شيخه الحبيب عبد الله أن قرية أخرى تسمى قسم في حاجة إلى تعليم أهلها فأرسل ولده إلى تاربة. Maka disampaikan oleh Al-Habib Abdullah bahwasanya ada satu kampung yang lain di Gasam. Kampung di Gasam itu lebih memerlukan kepada orang-orang yang berdakwah mengajar mereka, maka dia kirim anaknya untuk mengajar di Taribah. يقول له قد تعلم منكم أهل تاربة رجال ونساء وصغار وكبار ما يكفيهم فانتقل إلى قسم. Dan dikatakan bahwasanya sesungguhnya orang-orang yang ada di Taribah sudah belajar banyak dari engkau, yang laki, yang perempuan, yang tua, yang muda, belajar dari engkau, maka hendaknya engkau pergi pindah ke kampung Gasam. فلما وصل إليه ولد شيخ فرح به وأكرمه وقدم له القهوة ليشربها. Maka ketika datang utusan dari gurunya kepada beliau itu, maka dia gembira, dia sambut dan dia berikan dihaturkan kopi untuk menghormati tamu ini. ثم أخبره أن والده أرسله لينتقل فقال أخرت أمر شيخي إلى هذا الحين أنا لا أستطيع أشرب القهوة بعد أمر شيخي أنت أشربها وأنا أجهز نفسي تنفيذا لأمر الشيخ. Kemudian dia diajak minum dan dia mengatakan sesungguh ketika sampai berita kalau dia disuruh pindah ke Gasam untuk berdakwah, bilang ini perintah guruku, aku nggak sempat lagi untuk minum kopi dan langsung aku akan bersiap, engkau silakan minum kopi dan kita pergi ke Gasam setelah itu. فقام يقول لأهل جهزوا أنفسكم وتجهز للمشي إلى قسم. Maka hari itu juga dia langsung bilang kepada istrinya, keluarganya, yuk siapkan diri sekarang kita berangkat pergi ke Gasam untuk berdakwah di sana, tinggal di sana. وفي تلك القرية كانت ولادة الإمام الكبير الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي. Dan di kota, di negeri Gasam itulah, di kampung Gasam itulah kelahiran daripada wali besar Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. شيخ الحبيب علي بن عبد الرحمن. Beliau Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi penulis Maulid ini adalah guru daripada Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Kuitang. ثم انتقل منها إلى مدينة تريم. Kemudian dari situ beliau Al-Habib Muhammad berpindah ke kota Tarim. فأرسل إليه شيخ بعد مدة أن يذهب إلى مكة المكرمة. Setelah cukup lama tinggal di kota Tarim, gurunya Al-Habib Abdullah bin Husain bilang sekarang engkau pergi ke kota Mekah Al-Mukarramah. لأن الحجاج لما جاءوا من مكة قالوا للحبيب عبد الله بن حسين أنكرنا تغير في أخلاق أبناء الحارات في مكة. Kejadiannya beliau dikirim ke kota Mekah sebab para jamaah haji ketika pulang haji dari Mekah sana, mereka pulang kepada Habib Abdullah bin Husain dan mengatakan kepada Habib Abdullah bahwasanya para jamaah haji ketika kami menyaksikan bahwasanya sekarang kota Mekah nggak seperti dulu, udah banyak perubahan yang mulai bermunculan di sana. قال ألا يخرج إليهم العلماء ويذكرونهم. Maka meminta kepada Habib Abdullah bin Husain untuk mengirim para ulama yang memberikan ajaran dan dakwah kepada mereka orang-orang yang ada di Mekah. فقال لهم العلماء الموجودون في الحرم وفي ديارهم من جاء إلى عندهم يدرسونه. Bilang ulama yang ada di sana, yang ada di mereka itu banyak mengajar di Al-Haram dan juga di rumah mereka mengajar. فاستدعى الحبيب محمد بن حسين قال اطلع إلى مكة ولا تجلس وسط الحرم فقط ولا وسط بيتك فقط اجعل لك دروس في الحرم والبيت وخروج إلى الحارات وإلى قرى حوالي مكة.
Maka Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir berkata kepada Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, sekarang engkau pergi ke Mekah. Engkau mengajar di Mekah jangan cuma mengajar di dalam Masjidil Haram ataupun juga mengajar di dalam rumahmu saja, tetapi pergi ke pedesaan dan juga perkampungan, jalanan-jalanan sekeliling kota Mekah, engkau dakwah juga di situ. فذهب إلى مكة فكان له الأثر الكبير في تجديد السيرة وإحياء الأخلاق النبوية الصالحة. Maka beliau pun pergi ke Mekah dan beliau ketika di Mekah itu membawa pengaruh besar bagi masyarakat di dalam memperbaiki keadaan mereka, akhlak mereka dan juga keilmuan mereka. يشير إلى ذلك ابنه الحبيب علي في قصيدة. Diisyaratkan oleh putra beliau Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibul Maulid dalam qasidahnya. فمن والدي مفتي الحجاز محمد أخذت علومي في صدوري وإيرادي. Maka dikatakan oleh Al-Habib Ali dalam qasidahnya, aku dapatkan daripada ayahku Mufti Hijaz Al-Habib Muhammad ini, aku dapatkan ilmu daripada beliau. إمام عظيم قدس الله سره. Beliau adalah seorang imam yang agung yang mana Allah Ta'ala telah mensucikan batin dan sanubarinya. له الدعوة العظمى بنصح وإرشاد. Dia memiliki dakwah yang amat besar, yang amat luas, dengan lemah lembut, dengan penyampaian yang baik. به قد هدى المولى من الخلق أمة قد ارتكبت في الجهل خطة إبعاد. Dengan berkat beliau Allah Ta'ala telah memberikan banyak hidayat kepada sekelompok manusia yang melakukan kebodohan dan kesalahan. دعاها بلطف فاستجابت لنصحه بصدق وعمت حاضر القوم والبادي. Beliau berdakwah dengan lemah lembut dan juga dengan kebaikan, dan manfaat beliau menyebar di penduduk kota maupun perkampungan dan pelosok-pelosok desa. فخذوا نصيبكم من الاهتمام بتربية أبنائكم ونشر الدعوة إلى الله في من حواليكم. Maka marilah, ayo kita ambil peran kita juga. Kita harus punya peran yang besar juga, perhatian di dalam mendidik anak-anak kita, mendidik moral mereka, dan juga berdakwah kepada mereka dan lingkungan di sekeliling rumah kita. فإن من بركات هذا المجلس العظيم أن ينتشر النور عبركم إلى من حواليكم. Sebab di antara keberkahan majelis yang agung ini yang kita hadiri, dengan menyebarnya nur ke pelosok-pelosok lingkungan rumah kita dengan melalui kita yang hadir. وكان يقول الحبيب علي الحبشي هذا شيخ الحبيب علي بن عبد الرحمن في الإمام الحداد وكتابه النصائح الدينية أبدت نصائحه علوما طالما ردعت عبيد الغي والإفساد. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, penulis daripada Maulid yang kita sering baca itu, beliau adalah guru daripada Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Kuitang ini. Itu Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, beliau berkata di dalam mengisyaratkan, menyebutkan kitab An-Nasaih Diniyah yang kita baca setiap hari Ahad di sini. Beliau mengatakan bahwasanya sungguh kitab Nasaih Diniyah ini telah menunjukkan daripada keilmuan dan manfaat yang luar biasa kepada masyarakat yang ramai. عمت مراحمه العباد فكلهم منه استمدوا أكمل استمداد. Yang mana dengan berkat kitab ini telah tertolak segala pemahaman-pemahaman yang salah, dan juga rahmat yang dibawa oleh kitab ini demikian menyeluruh kepada sekalian manusia. الله أظهره لنفع عباده وأقامه للنصح والإرشاد. Allah Subhanahu wa Ta'ala memunculkan daripada imam penulis kitab ini adalah semata-mata untuk memberikan manfaat dan memberikan nasihat kepada sekalian hamba-hamba Allah. فهو الخليفة في جميع أموره عن خير داع للبرية هادي. Beliau penulis kitab ini Al-Habib Abdullah bin Abdul Haddad adalah khalifah dari Rasul sallallahu alaihi wasallam dan seorang pemimpin pada zamannya. قرت به عين النبي محمد فهو له من أحسن الأولاد. Yang mana Rasulullah sangat bergembira, terhibur matanya Rasulullah dengan Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad ini, dan beliau adalah salah seorang cucu yang paling disayang oleh Nabi Muhammad. فجميع من سلك الطريقة بعده مستصبحون بنوره الوقاد. Dan setiap orang yang menempuh tariqah setelah Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, semuanya adalah mengambil cahaya manfaat daripada Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, bisa mengetahui jalan yang benar itu. ولقد كان عمي البصر وهو ابن 4 سنين عليه رضوان الله. Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, penulis dari kitab yang kita baca setiap hari Ahad ini, beliau waktu masih kecil maka matanya terkena suatu penyakit dan buta. لكن البصيرة ملآن نور تزداد في كل وقت.
Walaupun matanya buta, tetapi cahaya batinnya tetap bertambah setiap waktu dan semakin terang. ففي أيام صغره كان يصلي كل يوم 200 ركعة في وقت الضحى. Dan disebutkan di masa beliau masih kecil, itu beliau melakukan sholat sunnah di waktu duha setiap harinya sebanyak 200 rakaat. هذا في أيام صباه وصغر عليه رحمة الله. Ini di masa beliau masih kecil dan beliau saat itu masih sangat kecil waktu umur anak yang belajar TPA. فالآن أقبل عليكم عام جديد، عام هجري وعام ميلادي، انظروا كيف تصلون الضحى فيه. Nah ini sekarang kita sudah memasuki tahun baru daripada tahun Hijriyah ini. Maka coba kita introspeksi diri kita. Apa perhatian kita di dalam melaksanakan sholat duha ini? لا أقل من 4 ركعات أو من 2 ركعتين على الأقل. Paling tidak ya kita sholat duha 4 rakaat atau minimal sekali 2 rakaat duha. وقد كان العلماء يسمونها صلاة الغناء وصلاة الرزق لأنه لا فقر مع ضحى. Para ulama terdahulu itu memberikan nama kepada sholat duha ini adalah sholat kaya, sholat yang membawa kekayaan dan juga sholat rezeki namanya. Sebab tidak disebutkan, tidak ada istilah kefakiran apabila engkau mengerjakan sholat duha. لا فقر مع ضحى كما لا غنى مع زنا. Hingga disebutkan tidak ada istilah kemiskinan, kefakiran apabila engkau mengerjakan sholat duha, dan tidak ada istilah kekayaan manakala seseorang melakukan perbuatan zina. بل قال العلماء أن المواظب على صلاة الضحى يحرس من الشياطين حتى لا يستطيعون الوصول إليه. Bahkan para ulama menyebutkan bahwasanya orang-orang yang melaksanakan sholat duha mereka dijaga daripada syaitan hingga nggak mampu setan untuk mengganggu dan menyesatkannya. حتى قد يصل إلى حالة أن لو قرب منه جني فأصابه نفسه صرع الجني فيمر الجن ويقولون هذا مسه إنسي. Maka sampai-sampai disebutkan juga bahwasanya orang yang menjalankan sholat duha, kalau ada jin yang datang mau mengganggu itu, jin itu apabila terhembus nafas daripada orang yang sholat duha ini, dia langsung pingsan. Hingga kaum jin mengatakan ini jin yang pingsan ini kerasukan oleh manusia, kena oleh manusia. هذا بنور المواظبة على هذه الصلاة. Semua ini didapatkan berkat nur bagi orang-orang yang melaksanakan sholat duha ini. ولهذا قالوا إن المؤمن لا يفتقر من دنيا حتى يفتقر من دينه. Sehingga dikatakan sesungguhnya seorang mukmin itu tidak menjadi melarat, tidak jatuh miskin dalam urusan dunia, melainkan setelah terlebih dahulu jatuh miskin karena urusan agama. وكما سمعتم في كلام السيد عبد الرحمن أن المصائب والبلايا سببها الذنوب وهو كذلك. Sebagaimana kita dengar dari apa yang tadi disampaikan oleh Nabi Abdurrahman bahwasanya musibah yang datang ini sebabnya dosa, dan memang demikian kejadiannya. فاستدفعوا البلاء بالطاعات. Maka marilah kita tolak bala dengan taat kepada Allah Ta'ala. فتأملوا قول النبي محمد من صلى في اليوم 12 ركعة من غير الفريضة بنى الله له قصرا في الجنة. Dan juga renungi, fahami, hayati, amalkan daripada sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana beliau bersabda, barang siapa yang dalam sehari semalam mereka sholat sunnah yang dihitung jumlah sholat sunnahnya mencapai 12 rakaat, maka Allah Ta'ala bangunkan untuk orang ini sebuah istana di surga setiap hari. فلا تجعل الجماعة تفوتك في هذا العام الذي أقبل. Maka jangan sampai juga kita niat di tahun baru ini, sepanjang tahun ini jangan sampai lagi kita ketinggalan sholat berjamaah. وحافظ على الوتر والضحى. Dan juga sempatkan, luangkan waktu kita untuk merutinkan sholat witir dan sholat duha. وركعتي الصبح خير من الدنيا وما فيها. Dan juga disebutkan oleh Nabi bahwasanya sholat sunnah qobliyah subuh lebih baik daripada dunia seisinya. ومن حافظ على 4 قبل الظهر و4 بعده حرم الله شعره وبشر على النار. Dan juga disebutkan oleh Rasulullah, barang siapa yang menjaga 4 rakaat qobliyah zuhur, 4 rakaat ba'diyah zuhur dia rutinkan, Allah Ta'ala haramkan kulitnya untuk tersentuh api neraka. ورحم الله امرأ صلى قبل العصر 4. Dan juga di hadis Nabi menyebutkan bahwasanya Allah Ta'ala memberikan rahmat kepada seseorang
yang salat 4 rakaat sebelum asar. من صلى بعد المغرب 6 ركعات لا يتكلم بينهن عدلنا له بعبادة 12 سنة صيام نهارها وقيام ليلها. Dan juga Rasulullah menyebutkan barang siapa yang sehabis maghrib dia melaksanakan sholat sunnah 6 rakaat tanpa diselingi dengan kalimat-kalimat duniawi, kalimat yang tidak baik, maka 6 rakaat sehabis maghrib tersebut pahalanya menyamai ibadah selama 12 tahun, siangnya puasa, malamnya bangun malam. فالله يكرمنا وإياكم بالتوفيق. Semoga Allah Ta'ala memuliakan kita dan sekalian dengan memberikan taufik kepada kita semua. ويزيدكم استمداد. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menambah kita karunia dan kekuatan bagi kita. من أنوار علم خير العباد. Dan memberi memasuk kepada kita cahaya-cahaya yang bersumber dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وبركة أهل الإسناد من مؤلفي هذه الكتب ومؤسسي هذه المجالس. Dan juga Allah Ta'ala memberikan keberkahan kepada mereka ahli isnad, mereka para orang-orang penulis kitab ini dan ahli sanad mereka rantaian keilmuannya. الله يملأ قلوبنا بالنور والإيمان. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memenuhi hati kita dengan cahaya dan keimanan. ويصفينا عن جميع الأدران. Dan Allah Ta'ala bersihkan kita dari semua celah. ويزيد البركة في مجلسكم هذا. Dan Allah Ta'ala menambah keberkahan di majelis kita ini. ويعم بخيرها دياركم ومن في دياركم. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala meluaskan keberkahan majelis ini sampai ke rumah kita dan semua penghuni rumah kita. وأقاربكم وجيرانكم. Dan juga hingga kerabat kita, tetangga kita, kebagian daripada berkah dan manfaat majelis. وأولادكم حتى من في أصلابكم. Bahkan anak-anak kita mudah-mudahan dapat manfaatnya, keberkahannya. Bahkan mereka yang masih belum keluar pun dari anak-anak kita belum lahir, Allah Ta'ala tulis berkah buat mereka. فيبعث منها أنوار إلى موتاكم في قبورهم. Dan Allah Ta'ala kirim cahaya dengan berkah majelis ini kepada kerabat kita yang sudah meninggal dunia dalam kuburan mereka. ويحسن لنا ولكم الخاتمة عند الموت. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala membaguskan akhir hayat kita saat kita wafat diberikan husnul khatimah. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. Ya Allah, kami meminta kepada نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. زيادة البركة فيما أعطيتنا وأنعمت علينا. وصلاح اندونيسيا والمسلمين في المشارق والمغارب يا رب العالمين. دفع البلاء عنا وعن أهل لا إله إلا الله أجمعين. والختم بالحسنى وأنت راض عنا والحمد لله رب العالمين.